Selâm aleyküm, hayırlı aqşamlar, sayğılı ATR telekanalınıñ teleseyircileri, Saif ATR Qırımnıñ sesi yayında olmalı degen marafonnı seyir etesiñiz. Biz endi dört aftadan berli bu kibi marafonnı alıp baramız, zira ATR telekanalınıñ maliy problemleri ne yazıq ki çezilmey qala. İşte, marafon çerçivesinde de soñki eñ aktual haberlerniñ muzakerelerini devam etemiz. Eñ baştan yayınımızğa keliñiz. Roman Spiridonovnı, bizim mühbirimizni bağlayıq. Zaman newsroomından bizge şimdi soñki haberler aqqında tarif etmege azır. Roman, selâm aleyküm, buyur, diñleymiz seni. Aleyküm selâm, Gülsum. Сегодня в наших выпусках мы будем говорить вот о каких темах. В оккупированном полуострове целая череда так называемых судебных заседаний по политическим делам. Там продолжают судить лидера крымско-татарского народа Мустафу Джемилева. Его оккупанты обвиняют в незаконном пересечении якобы российской границы. Речь идет об админ-границе Крыма с Херсонской областью. Его также обвиняют в небрежном хранении огнестрельного оружия и незаконном приобретении боеприпасов к нему, хотя вот эта вторая часть обвинений касается еще уголовного дела, связанного с его сыном Хайсером. Дело было закончено еще до оккупации, уже были вынесены все приговоры и было закрыто, но тем не менее оккупанты возобновили это дело и начали присоединять к своему сфабрикованному уже в оккупации Крыму дело еще и материалы с другого дела, которые касаются его сына Хайсера, что противозаконно, несмотря на всю абсурдность всех обвинений и противозаконность всех так называемых судов, но они тем самым нарушают даже свое собственное законодательство. Об этом говорит адвокат Николай Полозов. Вот подробнее об этом в наших выпусках. В оккупированном Крыму также началось еще одно так называемое судебное разбирательство по делу Эдема Бекирова, участника национального движения, который был задержан оккупантами в Крыму по ложному обвинению в хранении боеприпасов. Эдема Бекирова в сентябре 19-го освободили по так называемому обмену и вернули домой. Он сам родом из Херсонской области. Тогда оккупанты это свое дело не завершили, расследование не закончилось. И вот они продолжают его судить своим оккупационным судом уже без участия Эдема Бекирова. Подробности этого дела мы тоже расскажем сегодня в наших выпусках. Продолжаются обращения участников национального движения в поддержку политических узников, в поддержку крымских татар, которых преследуют по политическим мотивам. Они напоминают о том, что крымские татары не террористы и их борьба мирная и всегда такой была. Вот сегодня прошли обращения участников национального движения из Судака, Джанкоя, Красногвардейского района. Вот подробнее о чем говорили старейшины, о том, к чему они призывали, мы тоже будем говорить сегодня в наших выпусках новостей «Заман». Ну и о политике. Президент США Джо Байден продлил на год санкции против России, принятые ранее в связи с ситуацией в Украине и оккупацией Крыма. Об этом говорится в Федеральном реестре, сборнике документов американского правительства. Как указано в пояснительной записке к этому документу, действия и политика, о которых идет речь в данных указах, по-прежнему представляют чрезвычайную угрозу интересам национальной безопасности и внешней политики США. 14 правозащитных организаций Украины осудили решение российского суда, который приговорил украинца, проукраинского активиста из Крыма Олега Приходько к 5 годам лишения свободы в колонии строгого режима и штрафу в 110 тысяч рублей. Среди правозащитников, которые выступили с этим обращением, Центр прав человека «Змина», Крымсос, Крымско-татарский ресурсный центр, Украинская хельсинская группа по правам человека. Правозащитники считают, что истинная причина преследования Приходько его публичное несогласие с оккупацией Крыма. Они требуют освободить Олега Приходько и призвали международные организации усилить давление на Россию и ввести персональные санкции против чиновников, причастных к преследованию активиста. А бывшие пленники Кремля представили общественную платформу освобождения заключенных. Ее основали, чтобы поддерживать тех, кто до сих пор находится в местах ограничения свободы, как на оккупированных территориях Крыма и Донбасса, так и в самой России. Среди учредителей этой платформы известные бывшие политзаключенные, о судьбе которых следили в Украине во всем мире. Это Олег Сенцов, Александр Кольченко, Роман Сущенко, Эдем Бекиров, о котором я только что говорил, Ахтем Чийгоз, Владимир Балух, Ильми Умеров и Николай Семена, известный крымский журналист, и многие-многие другие. Вот эта организация планирует сосредоточиться на освобождении политзаключенных на международном уровне, будет взаимодействовать с украинскими властями, а также поддерживать родственников и близких политзаключенных. Это вот коротко о тех новостях, о которых мы будем говорить сегодня в наших выпусках. Подробнее и больше смотрите в 19:00 на украинском языке и в 21:00 на крымско-татарском. Гульсум. Çoq sağ ol, Roman. Bu bizim mühbirimiz Roman Spiridonov edi. Bizle canlı bağda Newsroom'dan Zaman informatsion programmalarını seyir etiñ, sayğılı arqadaşlar. Men ise tafsilâtlıca bu bugün tizilgen siyasiy mabuslerni azat etmek platforması aqqında laf etmege isteyim. Malüm olğanı kibi, bu platformağa 16 sabıq siyasiy mabüs kirdi ve olarnıñ esas maqsatlarından biri bu siyasiy mabuslerniñ azat etilüvi ve siyasiy mabuslerniñ qorantalarına destekmi degen suallerni şimdi Edem Bekirovnen keliñiz laf eteyik. O da bu platformağa kirdi, sabıq siyasiy mabüs bizle şimdi canlı bağda. Edem ağa, selâm aleyküm. Aleyküm selâm, aleyküm selâm, Gülsüm. Edem ağa, keliñiz bu tizilgen siyasiy mabuslerniñ azat etilüv platforması aqqında biraz tafsilâtlıca siznen laf eteyik. Yani bu platforma tizilüvi ğayesi ne vaqıt çıqtı ve nenen oğraşacaq şimdi bu tizilgen qurulış? Bu platforma уже çoqtan laf edi, bu platformanı açmaq içün. Onıñ içün er şeyin bir saati vaqtı var işte. Bunıñ da saati keldi işte, vaqtı keldi. Bugünge onıñ içün balalar toplaşıp, bir bizim balalarğa da yardım etmege kerek, qorantalarına, olarnıñ oturğan balalarnıñ qorantalarına da yardım etmege kerek. Amma biz özümiz köreyik, işte, ükümet taraftan çoq şey yapılmay. Mümkün aytmaya da mümkün, bir şey yapılmay. Aqılca er şey yapılay, aytıyla, laf etiyler bu işlerim. Bu biz bellesek, что bu platformanı açqan içün bu MZS tarafınen çalışmağa kerek. Birinci. Soñ bizim ombudsmen Lüdmila Denisova, onen çalışmağa kerek. Bunı epsini qoşup bir yere özüniñ ustavını köterip, kösterip çalışmağa kerek olacaq. Yardım etmege kerek. Aytmaq, er yerde aytmaq içün. Körsetme, bu areketni körsetmege kerek. Siz ayttıñız ki, Ukraina ükümeti yeterli qadar degil de, asıl da bu meselede iç bir şey yapmay dep ayttıñız. Ya ne yapılmasını bekler ediñiz? Yani siziñ fikiriñizce ne yapması kerek de yapmadı? Ну, baqıñız, Gülsüm, birinci уже qaç kere обмен yaptılar. Men biz çıqqan soñ daa üç kere обмен yaptılar. Bir tatar balası çıqmadı onıñ. Bir kimseni çıqarmadı. Только Эрнест Аметов по подписке о невыезде. Вот o çıqtı. Başqa bir kimseni çıqarmadı. Bir kimsege yardım qol tutulmadı. A bu deñiştirgende siz özüñiz kördiñiz, kimi çıqardılar, kimi verdi. Bir kimse bir şey bilmey. Bizim ombudsmen tarafından onı даже bu bir adam er şeyni bile. O er adam içün bile. Ep tatar balalar içün, oturğanlar içün er şey bile. Amma onı Minskige yibermedi. O yanına almaylar olar. Ne içün? O laf bar. Soramağa kimden? Bir kimse bir şey aytmay. Soñ bu Minski переговорlar keçe, bir kimse bir şey aytmay, bir şey olmay. Уже qaç yıl bu balalar bekleyler. Men уже çıqqanım уже 2 yıl. 2 yıl только laflarını işiteyim. Ne yapıldı eki yıl içinde? Bir şey yapılmadı. Donetskiy taraftan abları çıqardılar, ana bize de Geniçeskide de var bir Donetskni çıqardılar, obmenu. O da çistıy sep. Soñ nas aytmağa mümkün, şto ükümet bir şey yapay bizim balalar içün. Ya bu platformanıñ ya bu platformanıñ İşini nasıl köresiñiz? Yani yahşı, mına tizildi platforma, anda 16 siyasiy, sabıq siyasiy mabüs kirdi, e, yani böyle bir qurulış tizdiñiz şimdi. Faaliyetleriñiz neden ibaret olacaq? Bilmeyim, qayda muracaat eteceksiñiz? Mına bizge Mıkola Semenanıñ aytqanına köre, bu böyle siyasiy bir tizilüv degil, amma kene de devlet organları ile işte ittifaqdaşlıqta bulunacaqsıñızmı? Gülsum, bize, biz toka Ukrainada bu platforma yapılğanda biz Olegnen laf ettik bu, bu taraf içün. Birinci, bir vaqıt, bir zaman, o koronavirus olğanda, bu hastalıq çıqqan olğanda, biz bardıq işte Jeneva, Brüsselde, bu mejnarodnıy taraflar, ploşçadkağa barıp laf ettik, ayttıq bizim balalar içün, bu tarafı körsettik, ayttıq, ne ne keçe bu türmelerin Rossiyanıñ içinde işte. Er şeyni aytır edik. Amma şimdi çaresini taptılar, bu hastalıq i başqa bir şey, bir kimse bir yerde barmay. Bu 16 bala, 16 adam bir top toplaşıp, bir konventsiya, bir şey, bir ustav yazıp çıqaracaqmız. Baqarıq işte. Qısmet olsa, men bellesem, politizirovanıy olmasa, er şeyi başına çıqarır. Bu politika tarafına keçse, bir şey olmacaq. Bunda bir, bir kerekmey, ne politika kerek, ne şey. Bize kerek birinci bu balalarnı çıqarmağa. Vot, bizim politikası u olacaq. Başqa bu prezidentnen, kelgen prezidentnenmi, başqa prezidentnenmi, keçken prezidentnen, olarnen iş tutulmacaq. Tutulacaq milletlernen, dünyanen tutulacaq iş. Amma, Edem ağa, amma, Edem ağa, siz de añlaysıñız ki, zaten siyasiy mabuslerniñ çıqartılması ya da azat etilmesi bir de bir añlaşmalar ya da basqılar neticesinde ola ve mıtlaqa bu meselede siyasiy problemler de mevcut. Zaten bu bizim mabuslerimizniñ meselesi, olarnı siyasiy ceetten apishanege attılar ve siyasetni qoşmayıp olarnı azat etmekniñ imkânlarını men pek añlamayım. Siz nasıl añlaysız bunı? Yoq, olarnen çalışmağa kerek, ombudsmennen çalışmağa kerek, ministerstvo inostrannıh eşnen çalışmağa kerek, amma olarsız da bir iş olmaz. Nu, olarnıñ er vaqıt aytmağa kerek var, bunı yapayıq, davayte, bir programmanı çıqarmağa. Vot, Klimkin çoq şey Klimkin bileyt, Vadim. O, biz onen bir bir zamanda Brüsselge bardıq, OONğa bardıq. O, çoq şey balalar içün ayttı, çoq şey köterildi, çoq programmaları bar edi. Bu öyle adamlarnı özümüze çekip, yanımızda olarnen çalışıp, çoq şey ögrenmege de kerek. Amma birincisi, bu balalarnı çıqarmağa çaremiz olsa, çıqarmağa, hoç bir, eki, üç balanı çıqarsaq, bu bizim faydamız olacaq. Yani, menim añlağanıma köre, mına siziñ platformañıznıñ esas maqsatlarından biri, bu şimdi apishanede bulunğan siyasiy mabuslerimizniñ azat etilmesine imkânlar yaratmaq ve bunıñ içün işte halqara teşkilâtlarnen ittifaqdaşlıqta bulunıp, bu meseleni daa çoq böyle faalleştirmege, kötermege ve ilâhre. Doğrumı añlayım? Doğru, doğru, doğru. Ya siyasiy mabuslerniñ... Ayt, ayt. Ya siyasiy mabuslerniñ qorantaları ile bağlı meselelerni muzakere ettiñizmi? Yani bu platforma çerçivesinde olarğa da bir yardım, destek imkânları yaratıla bilemi? Nasıl tüşünesiz? Çünki mına siziñ de bilgeniñizge köre, Edem ağa, siz de bilesiñiz, işte bu Reintegratsiya nazirligi, bundan evel evel işğal etilgen territoriyalar boyunca nazirlik siyasiy mabuslerniñ qorantalarına böyle para ayıruv programmasını kirsetken edi. Faqat bu sene aq qorçalayıcılar. qorçalayıcılarnıñ bildirgenine köre, bir çoq aileler bu yardım-destek paralarını alıp olamağan, sanki dersiñ, işte, bazı bir hatalarnı kerçekleştirgenleri içün kâğıtlarda, işte, bilmeyim, ve ilâhre, ve böyle bürokratik problemler neticesinde alıp olamağanlar bu destekni ve, ne yazıq ki, desteksiz qalğanlar. Yani siyasiy mabuslerniñ qorantaları ki, anda endi 200-den ziyade baba, bala babasız qaldı. Bunıñ içün ne yapa bilemiz, yani nasıl şartlarnı, usullarnı köresiz? Nu, birinci, bu bugün toka bu platforma açıldı. Bu işi, laf, nu, bu Ebet, işlerni ebet, men çezecemiz. añlayım. Körüşip, onda laf etecemiz, baqacamız. Men bir özüm, men isteyim bile, başqa isteyim, başqa adam bile istey işte aytmaq. Onıñ şimdi aytmaq içün, aytqan soñ er şeyi yapmağa kerek. Onıñ içün bu, bu lafnı çıqarmağa şimdi pek ertedan, men bellesem. Yardım etecemiz, çaresini qıdıracamız, bu qorantalara yardım etmege. Balalarını bunda çıqarıp, bir, bunda hasta balalar da bar, olarnı da bir hastahanege, bunda Ukrainada keçirip körsetmege. Siz özüñiz bilesiz, bu hastahanelerin bugün fiyatları er yerde, ilâcların fiyatları. Bunıñ içün qısmet olsa bir toplaşuv olğan soñ bu laflarnı köterecemiz, diñleycem, baqacam işte ne yapmağa çaremiz bar, nasıl bu meseleni çezmek içün epimiz laf etip baqacamız, qıdıracamız çaresini. Edem ağa, siz de işte siyasiy mabuslerimizden biri ediñiz ve işğalcilerniñ apishanelerinde bulundıñız. Yani içerden vaziyetni bilgen insanlardan birisiz. Aqiqiy vaziyetni bilgen insanlardan birisiz. Yani şimdiki apishanede bulunğan siyasiy mabuslerimizniñ alını sizden daa yahşı kim añlar, men bilmeyim. Çünki siz anda bulundıñız, siz bilesiz. Yani olarnı alacaq olsaq, siziñ fikiriñizce, mına anda bulunmaq ne issettire siyasiy mabuslerimizge? Yani anda bulunıp ne bekleyler olar sizce? Nege daa çoq muhtaclar şimdi? Ne yapa bilemiz olar içün? Pek ağır vopros qoydıñ. Daje bilmeyim, nu, Znayet, rusça aytayım bir-eki söz. E, buyurıñız. Sıtaya Sıtaya Evropa. Olarğa bir şey körsetmege, aytmağa, körsetmege kerek. Olarğa er kün aytmağa kerek. Olarğa bir şey kerekmey. Biz bardıq, olar diñleyler, ey, qol tutaylar, amma bir şey olarnıñ taraflarından yapılmay. Onıñ içün olar episi rus tarafınen çalışıylar bugünge qadar. Olar alış-veriş yapaylar işte. Onıñ içün olarğa pek de işanıç yoq. Amma başqa çaremiz yoq, olarnen iş tutmağa kerek, olarğa aytmağa kerek, olar ükümetlerine bir ograniçeniye Rossiyağa berse, o da bizim işmiştir, o da bizim bizim yardımıştır. Yani sanktsiyalarnı dep aytasız. Sanktsiyalar içün, biz de onıñ içün bu şeylerni aytmağa mecburıq. Çıqarmağa bu laflarnı aytmağa kerek. Biz aytmasaq, kim olarnı aytacaq? Olarğa aytayım da, olar sıtaya Evropa, olarğa bir şey kerek. Olar añlamaylar da anı ne bar, nedir Rossiya, onıñ tarafını olar añlamaylar. Olar bileyler işte, biz aytayıq, siz aytaysız, televideniye, SMİ aytay, amma olar başından da keçirmediler. Bizim millet keçirdi o şeyler başımızdan. Biz bileyik, ne onıñ fiyatın, Rossiyanıñ fiyatın biz bileyik, bizim millet biley. A o on dörtünci yılında bu Rossiya kirgende qırımtatarlar hıçırdar, qol vermeñiz ruslarğa, olar aldatırlar. Bir kimse bize işanmadı, bizim milletimiz biley, biz 44-nci senesini keçirdik. Bizim anamız, babalarımız keçirdi. Şimdi biz bileyik nedir o. Ana, o, a, Avropa añlamadı onı. Bir kimse añlamadı. Şimdi añlap başlaylar. Qaç yıl, 7 yıl keçti, toka başlaylar añlamağa, laf etmege. Edem ağa, daa şunı soracağım, ya Zelenskıynıñ yapqanlarından şimdi memnünsiñizmi? Qırım yöñelişinde siziñ fikiriñizce soñki işte bu çıqqanen teşebbüsleri ve ilâhre, yani bular siz, sizni, siz bularnı begenesiñizmi yapqan soñki areketlerini Qırım istiqametinde? Obязательno. Bu, bu Krımskaya platforma. Pek yahşı olsa, Alla qısmet etse, bu bayağı işni çezer, bayağı, bayağı programmaları açar. Bu kerek. Bu prezident buña qol berse, yardım etse, aytqanını yapsa, Alla qısmet etse, bayağı iş yerden turar. Bugüne. Bunen beraberlikte işğal... Biz de işanamız, Edem ağa. Men oña özüm işanayıq bu şeylerge. Amma bizim ana, sağ olsun Emine Ceppar, bayağı iş yapay, onda qarançıq köterey, bu platformanı çezmege başlaylar. Yavaştan köteririk o şeyler. Ve Edem ağa. Birlik olsañız. Daa şunı soramağa isteyim, bugün işğal etilgen Qırımda işte siziñ davañız devam ete eken. Ne dersiñiz bu mesele etrafında, taqip etesiñizmi ya da sizni çoq da meraqlandırmay bu sizge qarşı yapılğan dava? Onı ne aytayım, bu Rossiya körseti özüni özüni küldürte, adamlarnı küldürte, olar küleyler, bu ükümetke küleyler. Olar çaresini tapmadar ne etot samıy yapmağa, lişniy raz dokazali, çto eto vsё falsifikatsiya. Lişniy raz dokazali. Lüboy sud yapsalar, lüboyını keçirseler, olar körseteyler, çto eto falş. Onıñ içün men o şeyge çoq etot samıy baqmayım men oña. Allağa şükür, onda İslâm var, Ladin var, Aleksey. Bular varıylar, merhamelerde yap, işlerini becereyler işte. Sağ olsunlar. Amma olar özleri de küleyler. Ради, ради нас это говорит, я хочу показать их идиотизм и ихнюю несостоятельность, что все эти дела против э, ребят Хизб ут-Тахрир, против вас, что это все фабрикации, все сфальсифицировано. Очень Ve daa, Edem ağa, sağ oluñız cevabıñız içün. Ve daa bir meseleni laf etmege isteyim siznen. Siz ATR telekanalınıñ daimiy böyle taqipçilerinden birisiñiz, bizlerni er daim destek etesiz, işte yayınlarımıznı seyir etesiz ve ilâhre. Ve biz endi dört aftadan berli, siz de bilgeniñizge köre, bu marafonlarnı ötkeremiz yayınımızda, çünki Ukraina ükümeti bizlerge maliy destekni şimdi kesken böyle bir vaziyette ve bu sebepten biz şimdi böyle problemalar içerisinde bulunamız dep aytmağa mümkün. Atta Meydan radiomıznıñ sesi endi kesildi ve ATR telekanalınıñ da vaziyeti nasıl olacaq daa belli degil. Yani ne dersiñiz, bu mesele etrafında bir de bir fikirleriñiz barmı? Neden böyle yüz bere? Neden bir taraftan Qırım yöñelişinde Qırım platforması tizile, bir de bir areketler yapıla, diger taraftan ise ATR telekanalınıñ sesi kesile? Biz kimge keder ettik ki? Gülsüm, mümkünmi, men rusça aytayım, ne içün? Bu bizim kanalnı çoq adam baqay, onıñ içün men isteyim, olar da añlasın aytqanım. Mümkün? Aytıñız, aytıñız, ebet. Телеканал АТР, ну, то, что касается меня, это мой самый любимый телеканал. Не только меня, моей семьи, моего народа. Единственный телеканал, который даже в 2014 году показал Майдан истинным лицом, то, что фактически происходило, не приукрашивая, показало то, что есть. А какому государству нравится, когда говорят правду? Когда 60-70% во власти сидит работники Кремля. О чем мы можем говорить? Конечно, им такой канал не нужен. Это нам, крымским татарам, нужен канал. А им не нужен. Зачем, когда правду говорят? Легче же, когда канал купленный и управляемый. Вы даете сегодня эту, об этом рассказываете, что все хорошо. Вы об этом рассказываете, что все хорошо. Правдивые каналы никому не нужны. Поэтому сегодня они не могут с АТРом ничего сделать. Они единственное вот таким образом хотят его уничтожить. Потому что у АТРа нету хозяина. Как на других каналах, где Фирташ, где Медведчук, у нас такого нет. Поэтому их это очень бесит, что они не вот этот самый, говорить то, что им надо. Вот поэтому наш канал старается уничтожить. А эти все Резниковы и ему подобные, это все. Пророссийские прихвостни, которые за деньги куплены, я так думаю, что они стараются выполнить команду Кремля, уничтожить телеканал АТР и радио Мейдан. Вот они сегодня закрыли Мейдан. У них не получается закрыть АТР. Но я думаю, что если в ближайшее время не будут предприниматься, народ приедет в Киев. Народ приедет, обязательно приедет. Такого быть не может. Народ приедет и покажет свою силу. Мы показали в 2015 году блокаду Крыма. Народ показал, показал. И сегодня надо будет, мы приедем опять к Резникову задать вопрос. Çoq sağ oluñız, Edem ağa, böyle bir... АТР, АТР, АТР будет работать. АТР будет работать. Я думаю, Непременно. это не президент это не дает, этот самый, а это дает та команда, которая находится вокруг. А я думаю, что в ближайшее время, я думаю, что президент разрешит этот вопрос. Поднимутся наши руководители. Я думаю, что разрешит это. Ümüt etemiz, çezilir. И будет наш ответ. Ümüt etemiz. Çoq sağ oluñız, Edem ağa, böyle bir emotsional bir çıqışta bulunğanıñız içün ve bizlerge destek etkeniñiz içün büyükten büyük teşekkürler. Edem Bekirov bizle canlı bağda edi, sabıq siyasiy mabüsimiz. Daa sabıq bir siyasiy mabüs İsmail bey Ramazanov bizle şimdi telefon vastası ile bağlandı. Onı selâmlamağa azırmız. İsmail bey, selâm aleyküm. Selâm aleyküm. İsmail bey, demek siz de bugün bu teşkil etilgen siyasiy mabüslerniñ azat etilmesi boyunca platformağa kirdiñiz, 16 aza içerisinde bulunasıñız. Özüñizniñ şahsiy vazifesiñizni bu platforma çerçivesinde nasıl köresiz? Birinciden, birleşmek kerek edi. Birleşmek kerek edi, çünki bir epimiz birer-birer öyle küçümiz yoq. Eger küçlerimizin bir platformada qoşulıp aytılsa, aytılğanımız bütün dünyağa darqalar bu, Allah qısmet etse. Onıñ içün men Meni çağırğanlarında men elbette ayttım, men iştirak etecem. Çünki bu bizge, nasıl aytayım, skajı na russkom, da, eto, ukrainskoyu kraşçe skajı, tse borg, borg pered hloptsâmi, yaki zaraz znahodyatsâ u nevoli. Mı, yak politvyazні, yakih zvilnili, yakih obminâli, povınні bути голосом на весь світ, який буде лунати на весь світ, голос політв'язнів. Ми будемо робити, я з впевненістю і на 100% скажу за всіх політв'язнів, ми будемо робити для цього, щоб хлопці найближчим часом були на волі, будемо робити все для цього. Якщо потрібно буде, ми будемо їздити, якщо потрібно буде, ми будемо мітингувати. Розумієте? І потрібно буде дзвонити Путіну, наприклад, да? Теж будемо дзвонити, будемо в нього вимагати. Будемо вимагати всіх, по першу чергу, всіх наших союзників, всіх наших країн, які нас підтримують, щоб вони долучили максимум теж механізму для того, щоб політв'язні були на свободі, щоб наші повні території були деокуповані. Без окупації, на жаль, я не бачу вирішення цих питань. І в цьому всьому впевнені саме ті політв'язні, які сьогодні зібралися для презентації цієї історії. Ya, İsmail bey, bu platforma nasıl çalışacaq? Mına siziñ, siz bir ofis mi tizeceksiñiz, anda er kes işte toplaşacaq, laf etecek, bilmeyim, böyle işlerni böleceksiñiz. Mına İsmail bu meselenen oğraşa, bilmeyim, Edem Bekirov bu meselenen, Pavlo Ğrib bu meselenen ve ilâhre, yani böyle vazifelerni böleceksiñizmi? Nasıl olacaq bu? Eger bölünse vazifelerimiz, er kes eger yapacaq şeyini yapsa, elbette onıñ da yapar. Elbette, birevi belki uje başlanğandır bir şeyler yapmağa, añlaysıñız? Eger başlanğan işler olsa, biz epimiz birleşecekmiz bu işlerniñ bitirmege, soñuna keldirmek. Onıñ içün er kesni davet etemiz bu platformağa, er kes bu siyasiy mabüsler içün işlegen insanlarnı, bütün organizatsiyalarnı, bütün ükümetlerniñ elbette davet etemiz, çağıramız, keliñiz, keliñiz, qoşuluñız, çünki bu Bu endi yapmaq edi, kerek, kerek edi yapmaq endi Simeon endi. Bugün, çünki, çünki er kün, er kün balalar anda apishanedeler. Er kün olar qorantalarınen körmeli. Siziñ fikiriñizce, mına, apishanelerde bulunğan siyasiy mabuslerimiz şimdi eñ çoq ne, eñ çoq nege muhtaclar? Yani nasıl bir yardım, destekni bekleyler? Aileler nege muhtac, malümatlarıñız barmı? Menimce, birinciden azat, azat etmege olar muhtacları bar. Qorantaları endi bekleyler. Olar yıllarnen endi o balalarını körmeyler. Endi birinci, birinci vazife, olarnı çıqarmaq. Birinci vazife olarnı çıqarmaq. Nasıl çıqaracaqmız, nasıl alıp baracaqmız işni, kimnen körüşecekmiz, endi bu, Allah qısmet bu platformanıñ içinde çezilecek, bu bütün siyasiy mabüslernen beraber çezilecek. Ve bu platformanıñ işi aqqında laf eter ekende, mına siz bir toplaşuvlar ötkereceksiñizmi? Yani, bilmeyim, ayda bir kere, aftada bir kere, yani, qoşulmağa imkânlar olacaqmı, misal olarğa, bizlerge, jurnalistlerge ya da, işte, bilmeyim, vatandaşlıq teşkilât azalarına ve ilâhre? Añladım. Eger bir iş becergen olğan olsaq, elbette, jurnalistlerni de haber eteriz. Amma, añlaysıñızmı, bu platforma endi açıldı, yapıldı, endi er kes iştirak etmemiz, etmemiş içün. Er kes, tek bir, bir, bir Sentsov ya da bir Ahtem ağa ya da bir, bir özüm degil de. Це все зроблено для того, щоб кожен приймав в цьому участь. Тобто, якщо ми знайдемо якийсь механізм, ми обов'язково про це повідомимо. І я впевнений, буде, буде брифінги, можливо, будуть брифінги, можливо, будуть заяви. Але коли, коли ми це будемо знати, ми будемо в першу чергу обговорювати саме з політв'язнями всередині нашої платформи. А потім вже будемо інформувати всіх, всіх, хто сподівається, всіх, хто чує, хто всіх, хто підтримує нас. Çoq sağ oluñız, İsmail bey, biz ile bağlanıp, suallerimizge cevap bergeniñiz içün. Eyliklerde körüşkence, iş yeriñizde muvafaqiyetler tileymiz, siziñ yanıñızdamız. İsmail Ramazanov, sabıq siyasiy mabüs, bizle canlı bağda edi. Sayğılı dostlar, men ise bu bölükni yekünlemek mecburiyetimdem. Sizlerge körüşkence dep aytam, çünki şimdi sizlerni Zaman informatsion programması soñki haberler ile selâmlaycaqtır. Soñra Men bu studiyağa qaytıp, musafirlerimizle soñki ve eñ aktual haberlerni muzakere etmege devam etecem. Körüşkence.